Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej soj qab taug lw kuv nyob rau hauv Facebook thiab YouTube saib Hmoov saib kab teg. Hnub no kuv tau txais ib niam txiv nkawd xa nkawd txhais tes tuaj rau kuv kom kuv pab saib seb yeej vim yog li cas lub neej puas yuav nyob tau ua ke los yuav sib nrauj. Tam sim no ces hais ncaj qha hais tias nyob rau ntawm qhov tos kuv ua tus txiav txim siab xwb, yeej vim yog xib hwb los yog kev txwj laug los yog kev laus neeg kuj muab hais mus txog nom txog tswv tas lawm thiab. Tab sis txawm li cas kuj xij, hnub no kuv yuav tsis yog tus txiav txim rau neb, tab sis kuv yuav muab coj los saib ua kev kawm rau peb tsoom phooj ywg sawv daws, es tseem tos saib nej cov kab teg uas nej yuav muab coj los rau peb sawv daws tau saib ua kev kawm nyob rau hauv YouTube saib Hmoov saib kab teg hauv no. Sab laug raws li peb pom ntawm no yog tus txiv sab phab xis tom no yog tus niam sab, tus niam li tes. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub neb li teeb meem hauv paus hauv ntsis thiab, tab sis zoo li kuv ib txwm keeb hais rau peb sawv daws cov phooj ywg uas nej soj qab taug lw kuv nyob rau hauv YouTube thiab Facebook no hais tias, nyias muaj nyias daim map, nyias muaj nyias daim phem thib, nyias muaj nyias txoj kab txoj kev yuav ua neej. Yog hais tias yuav coj los ua neej ua ke lawm, yog ho muab saib seb ho yog li cas. Ua ntej no raws li kuv ntsia pom los yog kuv muab coj los qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv no, no mas raws li kev ua neej mas tus txiv siab luv, siab luv na. Tsis tas li raws li nej soj qab taug lw kuv lawm hais tias koj txoj kab teg lub neej txoj sia no, nws los li no, mas nws yuav qhia rau yus tus tswv kab teg ntawd paub hais tias tej zaum koj tsis muaj mob hnyav, koj tsis teb tsis chaw, koj tsis poob nyiaj poob txiaj ntau los yog koj tsis nrauj poj nrauj sev ces yeej muaj ib yam teeb meem cov kuv hais no tshwm sim yeej vim yog koj li kab teg tu ncua rau kab no. Tab sis qhov thib ib tshaj plaws no yog ib tug tib neeg siab luv, siab luv na, siab luv li, luv heev, luv rau yus poj yus sev heev li. Nyob rau phab laug no no mas yus hais txog kev hais tias yus tej niam txiv los yog yus tus txij nkawm thiab yus tsev neeg khaub khuam family xwb. Ces kuv xav hais tias hauv koj 98 neej tej zaum koj tau coj lub siab kawm ntev zog thiaj li yuav pab tau no yom, pab tau rau qhov tias yog koj coj luv no ces tej zaum nws yuav muaj teeb meem tshwm sim raws li kuv tau hais dhau los ntawd. Tshuav ib qho hais tias koj tseem yuav ntsib me ntsis teeb meem nyob rau ntawm kev ua neej, kev nrhiav nyiaj txiag kuj yog qhov xab pov cawv. Lub ntxhib txhuv los yog lub ntxhib los yog lub txhuv, los muab hais hais tias hom xab pov cawv ua lub txhuv los yog ua zoo li pom ntawm no mas yeej tsum ntsib teeb meem ib qho nyob rau kev ua neej. Xws li yog koj tau mus saib kuv cov clip video ntau ntau zaus lawm los nej tau mus saib no mas nej yeej pom hais tias kuv twb hais lawm hais tias ib lub ntxhib txhuv ntawd tej zaum nws yuav siv sij hawm nyob rau thaj tsam li 5 xyoos. Yog li cas kuj xij, tab sis ntawm no kuv yuav tsis muab coj los hais txog qhov no, tab sis yog koj ua neej mus ntsib teeb meem no los koj ho xav hais tias ntawd yog koj txoj hmoov los lawm. Hais txog kev ua neej xws li kev khwv noj khwv haus nrhiav nyiaj tej ntawd yog qhov uas yuav ntsib teeb meem me ntsis. Tab sis txawm li cas kuj khwv tau los txog qhov koj txaus siab thiab no hais koj tus tswv kab teg yog koj tau saib. Tsis tas li hais rau peb cov phooj ywg hais tias txoj kev khwv noj khwv haus yus leej txoj sia los mus ntsib rau txoj kab teg lub siab lub ntsws kev hlub kev tshua no ces qhia tau hais tias koj kev khwv nyiaj khwv txiaj khwv noj khwv haus kuj los txog rau qhov koj txaus siab lawm. Txawm hais tias hnub no yus muaj qhov tias siab luv uv tsis tau tab sis ib hnub tom ntej dhau lawm yus yuav rov qab los txog qhov hais tias yus mam li pom hais tias hnub no kuj nyob rau qhov kuv txaus siab lawm thiab. Yog li ntawd peb los mus saib rau sab xis no, no kuj ntsia pom hais tias yog yus ua neej nyob yeej vim yog li cas muaj tej thaum tej lub sij hawm yus lub neej kuj muaj teeb meem thiab. Ua ntej no kuv yuav muab tus txiv coj los saib ua ntej es piav txog tus txiv tus cwj pwm tas los yog piav txog txoj hmoov tas lawm peb mam los saib ua ke hais tias yog nkawd ua niam txiv lub neej yuav zoo li cas. koj txoj kab teg lub neej txoj sia no nws los deb koom txog nram plawv no. Kev tab kaum hauv zej hauv zos, kev tab kaum mus rau phab uas sab nraud, tsis yog yus lub cuab lub yim. Yog muab hais ces hauv cuab yim neej mas yus siab luv kawg, tab sis tus sab nraud mas yus siab ntev kawg nkaus li. Qhov no kuj yuav ua rau poj niam los yog tus txij nkawm ua tsis tau ntev tsis taus rau yus thiab. Yog hais tias kev tawm rooj sab nraud, muaj kev noj kev haus, kev siab loj siab dav, zoo yam tej dab tsi uas txuag tsis tau khwv tsis txaus. Yus kuj yog ib tug tib neeg paub tab paub qab hau, paub neeg paub dab tib si, vim yog tus khaub lig no tshwm sim nyob rau ntawm yus lub hlwb, kev coj kev cai los yus paub, yus kuj yog tib neeg siab zoo thiab siab loj siab dav, xws li hais tias yus kuj yog tib neeg tsis yog los tsis xav hais tias yuav pub kom lwm tus raug kev nyuaj siab ntawm yus. Hais txog tus sab nraud thiab thov txog txib txog yeej yuav sawv siab sib thiab yuav tsum yog ib tug tib neeg uas nws yeej muaj kev tab kaum. Ces yog li no lawm kev niam txiv hais rau hais tias yog tus poj niam tsis nkag siab loj tsis txaus no ces tej zaum yuav muaj teeb meem yeej vim yog li cas kuv kuj muab me ntsis coj los piav li no. Tom qab kuv mus saib tus poj niam ib nyuag pliag kuv mam muab coj los tso ua ke hais tias yog peb ua niam txiv lawm es zoo li no yuav zoo li cas na. Ntawm no yog tus niam sab, tus niam sab, nej ntsia tus niam sab. Raws li kuv pheej qhia rau peb sawv daws hais tias tus niam sab lub neej sawv los ntawm kev khwv noj khwv haus, khwv tau noj tau haus na, khwv tau noj tau haus yeej hais kiag tias muaj nyiaj muaj txiaj, tsis ntshai kev khwv. Tab sis nws kuj khwv los txog ntua qhov yus ntshaw dhau me ntsis lawm. Ib qho qhov uas kab teg saum no dub doog, qhov no qhia tau hais tias tej zaum yus txoj kev khwv noj khwv haus ntawd tej yam yus muab huam dhau lawm, ntshaw dhau lawm, ua rau yus tab kaum mus rau phab uas nrhiav nyiaj nrhiav txiaj ntau dhau lawm. Tej zaum yus cuab yim neej hauv yus tus txiv txij nkawm thiab yus kuj muaj teeb meem thiab. Yog li ntawd sab laug no kuv hais txog peb cov txij nkawm uas nej sawv daws tau saib no hais tias nej ib tug huas mus rau phab kwv tij neej tsa, ib tug huas nyob rau kev nyiaj txiag lawm, yog ntawd lub neej thiaj yuav muaj teeb meem. Kuj yuav muab hais me ntsis no, yeej vim yog hais tias tus niam no sib zog peem heev li, ua li cas kuj xij, ho kab teg uas nce ti tes nruab nrab es khwv nyiaj los yog uas xeej vaj xa nam los yog txoj kab teg uas koob hmoov nyiaj hmoov kub no yog nce siab dhau lawm. Raws li kuv hais rau peb tsoom phooj ywg tias tsis zoo thiab, yeej vim yog koj peem, koj twb tau yam koj tau los koj tseem xav peem yam uas koj xav peem tseg los koj tseem ntshaw quj qees lawm thiab tsis muaj neeg cheem tau koj. Qhov no tej zaum thaum kawg kuj yuav mus poob rau qhov hais tias nyiaj txiag mus tau thiab. Yog li ntawd tau xyuam xim nyob rau kev niam txiv txij nkawm hais tias yog koj muaj kab teg no, yus kuj ua ntsuas txhob caum caum nyiaj lawm thiab, yeej vim yog txoj kab teg caum nyiaj no nws doog lawm, los yog hais tias yam tej dab tsi uas nws tsis dawb huv, nws tsis ncaj ncees los yog nws muaj teeb meem lawm. Tsis tas li muaj cov kab teg tav toj, kab teg ua plees ua yig no los tsuam tshuam kab teg nyiaj thiab. Kuj yuav qhia tau hais tias xyuam xim nyob tsam yus mus poob rau nyiaj txiag mus tau ces yus ua neej yuav nyuaj. Qhov no kuj yog ib qho. Tsis tas li pom cov kab teg nraum roob no nraum dawm no luag xauj nyuj nyas nyas txog hais tias tej zaum luag kuj muaj tib neeg nyas yus thiab yuav tsuj yus ko taw tej. Yeej vim yog koj muaj ob peb txog thiab muaj ob txog no nyob ti ti, ob txog no ti ti xyuam xim thiab yim laus, yim muaj tus saib yus zoo, qhov no tej zaum ua tau xyuam xim. Tsis tas li, kuj yog ib qho txhais kab teg no nws kuj yog ib tug tib neeg hmoov zoo, tau txij nkawm los yog pab yus lub neej kom sawv tes sawv taw tau na. Raws li ntsia pom no thiab kuj muaj tib neeg pab. Yog li ntawd kuj yuav muab hais ncaj qha hais tias koj txhais tes los yog tus tswv kab teg no nyob rau phab no ces hais tseem ceeb hais tias hais txog phab nyiaj lawm. Tsis tas li ho los mus saib rau sab xis. Sab xis no mas kuj yuav hais txog hais tias yus kuj muaj kab teg peem nyiaj thiab txawm hais tias tu tej ntu qee ntu los yog tu ib ntu lawm no los kuj nyob rau yus txoj kev xav lub hlwb kev ua neej tseem niaj hnub soj qab taug lw xws li kev khwv nyiaj. Tsis hais tias khwv nyiaj los no nws ploj lawm, nws tseem txuas li no thiab tseem muaj li no thiab. Qhia tau tias yog lub neej no es yus tsis muaj nyiaj ces yus tsis pom qab ua neej li. Ces qhov kab teg zoo li no lawm no mas koj yeej yog tib neeg peem tau thiab ntshaw ntau, yog ntawd xyuam xim cheem yus lub siab kom uas txhob ntshaw ntshaw muab mus rau phab nyiaj txiag ntau nyob tsam yus ho poob rau qhov niag nyiaj txiag mus tau. Yeej vim yog li cas thiaj hais no, yeej vim yog hais tias yus muaj qhov ib txoj kab teg zoo no na, kab teg ua neej los txog qhov thaum ntej yus xav tias yus ua no xwb zoo lawm, tab sis nws muaj qhov dhau nraum roob no lawm, yuav muaj lus xaiv lus moo cua ntau yam nyob rau qhov uas yus ua, yuav muaj kev poob nyiaj poob ntsej poob muag mus rau qhov uas yuav puas tsuaj li ntawd na. Ces tau xyuam xim me ntsis nyob rau qhov no thiab. Kuj hais raws li kab teg pom xwb, tsis tas li kev plees kev yig, kev tso dag tso luag, kev luag tej ntsia pom yus zoo nkauj, luag tej ntsia pom yus zoo niam tsev muaj coob muaj ntau, qhov no tau xyuam xim nyob tsam yus lam cheem tsis tau yus lub siab. Koj muaj txoj kab teg uas thov dab tsi tau dab tsi xws li dag los leej twg kuj ntseeg thiab. Tsis tas li kuj hais mus txog qhov koj yuav hais kom neeg ntseeg koj yooj yim, koj yuav mus ntxias leej twg los kuj yooj yim, koj yuav dag leej twg kom ntseeg koj los kuj yooj yim thiab. Qhov no tau xyuam xim siv yus qhov kev zoo kom ntau dua yus qhov uas yus xav tau. Yog li ntawd thaum muab coj los ua neej ua ke lawm lub neej ho yuav zoo li cas? Ntsia hais tias koj yog hom tib neeg los yog txhais tes no yog hom tib neeg kab teg txiav tas toj. Muab ntsia los na, tas toj no kiag. Hais txog lub cuab yim neej, yog tias muaj nyiaj muaj noj muaj haus yeej hlub tuag tuag thiab, txawm ntxhov siab me ntsis los kav liam. Tab sis hais txog kev ua noj ua haus koj kuj xub tuag tuag thiab ntaus nqe tau hais tias yog lub neej khwv nce ncauj lawm tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Tab sis yog tias khwv tsis nce ncauj lawm yog yuav muaj teeb meem nyob rau kev hais tias koj tias kuv yuav mus ua hauj lwm, kuv yuav coj me tub me nyuam mus los yog dab tsi tej no koj yuav ua kom kawg nkaus yuav tsis zam leej twg li thiab. Kuj yog ib qho yuav ua kom mus txog ntua qhov ntawd. Tab sis thaum kawg yus kuj tsis yog tib neeg yuav mus tau yam tej dab tsi uas dawb dawb huv huv, mus tau yam tej dab tsi uas mus lawm es kaj siab nrig thiab. Koj txoj kab teg dub doog, koj txoj kab teg tawg paj tsis sib txuas, koj txoj kab teg muaj tus tshum tus taum, muaj tej yam koj xav koj qhia tsis tau rau leej twg nyob rau ob sab ub si li. Txoj kab teg, yus txoj kab teg tshwm nyob ntawm yus txoj kev hlub, kev hmov, kev tshua, kev coj kev cai los sib xyaw tej thaum yus feeb tsis meej. Yog li ntawd thiaj yuav tau xyuam xim kev ua neej hais tias yuav tau soj qab taug lw nyob rau tej tug tib neeg zoo es kom lawv ho pab coj yus tej thaum uas yus ti kev. Tab sis muab saib los lawm no mas koj kuj tseem tshuav tej kab teg uas zoo li muaj tej txoj tshwm saum no. Koj kuj tsis yuav ua kom uas txog ntua ib qho hais tias muaj tus tib neeg dhau cai dhau lawm thiab. Yam koj ua tej zaum kuv ntseeg tau tias koj yeej muaj hais phom ntawm koj tus kheej. Tab sis txawm li cas kuj xij, kuv xav hais tias tej zaum koj li kab teg no no mas nyiaj txiag na, xyuam xim na, xyuam xim kuv yeej warning koj tias nyiaj txiag yog qhov uas yuav muaj teeb meem nyob rau hauv koj lub neej me ntsis. Yog koj tsis xyuam xim es nyiaj txiag los yog hais tias kev khwv nyiaj no muas tau koj lawm no mas tej thaum yus kuj yuav poob mus rau qhov kab teg tsaus tsaus ua li kuv hais rau saum no na, hais tias qhov no yog qhov yuav tshwm sim ob peb yam nyob rau hauv no. Ces yog li ntawd koj yuav tau ib nyuag cheem yus lub siab mus rau kev khwv noj khwv haus. Nyob rau tus txiv no los ib nyuag siab ntev zog rau koj, muab kev neej kev tsav tso me ntsis mus thiab. Yog yuav xav kom lub neej zoo no mas yuav tsum tau ua ob yam no kom tau. Xws li hais tias koj tus txij nkawm nws kuj muaj kab teg, tus txiv no kuj muaj kab teg sib cav sib ceg nyob nrog koj los yog muaj kab teg ua ob peb tom neej thiab na yom. Ces yog ntawd koj kuj tau xyuam xim qhov no thiab, nws kuj ntsib teeb meem thiab. Muab hais los ces nyuj qaug tshwj qaij, thaum koj sab los nws sab, nws sab los koj sab thiab, ntaus nqe hais tias neb yeej tsis muaj leej twg yuav tau zoo zoo li siab xav li, yeej tsum muaj ib leeg ib qho teeb meem nyob rau ntawm neb ob leeg txoj kab teg txoj kev ua niam txiv lawm. Muab hais los tus txiv no kev tawm rooj kev neej kev tsav no nws kuj yog ib tug tib neeg uas lwm tus muab saib rau qhov hlob saib paub tab thiab. Ces yog ntawd yog koj tsis nkag siab es koj niaj hnub muab koj tus txiv txib mus nram liaj nram teb no ces qhov no kuj yog ib qho tsis tau thiab. Tab sis txawm li cas kuj xij, koj txoj kab teg no yog kab teg nws txawm hais tias kab teg tu li cas lawm no los koj tseem muaj tib neeg pab koj, pab koj thiab vam koj thiab. Koj pom hais tias kab teg, txoj no yog kab teg, txoj kab teg txuas no koj muaj ib tug txiv los yog ib tug tib neeg los vam noj koj, nyob nrog koj, tab sis koj kuj yuav hloov dua thiab. Ces hais txog kev ua niam txiv xyuam xim tsam ib leeg tau ib ob tom neej lawm, txog thaum ntawd nej ho xav txog li. Ces hnub no kuv kuj muab tshaj tawm rau peb tsoom phooj ywg sawv daws uas nej soj qab taug lw kuv nyob rau Facebook thiab YouTube saib hmoov saib kab teg no kom nej ho tau paub ua kev kawm hais tias ua ntej yuav sib nrauj no, yus txhob muab lwm tus coj los txiav txim yus tus kheej los yog yus ob niam txiv. Nej nug tias yog kuv kom nej sib nrauj ces nej sib nrauj, kuv kuj tsis pom qab yuav muab coj los hais rau qhov twg, kuv muab coj los tshaj tawm li no es neb xav li cas nyob ntawm neb los neb xav li cas tsis dua neb mam ua tus txiav txim siab. Kuv tsuas yog muab coj los piav hais tias yog neb muaj ob tug cwj pwm yam ntxwv zoo li no lawm nej yuav ua li cas nej lub neej thiaj mus tau. Tom qab no kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej soj qab taug lw kuv nyob rau Facebook thiab YouTube thiab peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus. Nyob zoo nej sawv daws.